Адер, шырағым, сен бұл жерде тағы екі шай бола тұрасың. Мен Седатпен сөйлесуім керек. Туған қызым екеніңді мен оған айта алмаймын. Түсіндің бе? Бұл сыр арамызда қалсын. Эйлюл, не болды әкем ау? Маған күйеуіңді шақыр. Тыңда, тағы да әдепсіздік көрсетсең. Сен қыз немеге айғайлайсың? Месуде, қарай көр, ол ғашығын ерте келіпті. Шаруаң болмасын. Қызым, сен мені аямайсың ба? Тынығымызды лайлап біттің ғой. Сенің күйеуің мені жайыма қалдырсын. Мынау не? Сөйлесеңші. А? Эйлюл, шын айтама, Кемаль. Ол аяқ киімді сен алдың ғой. Кемал, өйтпейді дедім. Шаң жуытпадым. Бірақ сенің қырындадың ба, Кемаль?